E kore tōku whānau e whai hua i te tahua pūtea o tēnei tau, engari e ngākau māoriori ana ahau kua whai pūtea te mātauranga Māori me te reo Māori. Koirā ngā whakaaro o Kōmene Kururangi o Ōtautahi, ā, kei waho ia i te Kōti Teitei o Ōtautahi e takatū mai ana ki te kōrero ki a tātou, nō reira, tēnā rā koe Kōmene. Ā, e te Manahau, tēnā rā koe. E hoa, he kaiako reo Māori koe, ko te mātauranga Māori tētahi o ngā tino kaiwhiwhi i roto i ngā whakaritenga o te tahua pūtea i tēnei tau. Tēnā whakawhānuihia ake ō whakaaro. Me kī pēnei au, kua roa nei au, kua roa nei mātou ngā kaiako, ngā, ngā, ngā kaiako e hiahia ana ki ēnei āhuatanga, engari anō te ngaringari i te korekore rawa, hoi anō, ā, he whakaaro pai kua whakatō i ēnei pūtea ki tō tātou reo, ā, ki ngā whare kōhungahunga Māori anō hoki. Nā reira he āhuatanga pai ki a au, ā, ahakoa te iti, ā, me kī pēnei au he pounamu. Mm. E rata ana koe ki tērā āhua o te tahua pūtea, engari he āwhina rānei kei roto i te tahua pūtea nei mō koutou ko tō whānau? Nā, kua noho nei mātou ko tōku whānau ki te āta wewete i tēnei tahua pūtea, ā, me kī pēnei au, ā, he, he whāinga kei roto i ēnei āhuatanga, engari kei te whakaaro kē au ki ōku hoa, ā, e noho, ā, pākorehā ana rātou, ā, me kī pēnei au, ā, 22 tāra anake tāu i kī ai, ā, mō, mō, mō ngā āhuatanga o te kai, kei te whakaaro kē au ki a rātou, ā, kei te hāneanea Ahau, ā, mātou ko tōku whānau, engari hei te mutunga iho, ā, me aro pea ki, ā, te hunga Māori e, e, e rawakore ana. He ai ki ngā kōrero, kei te nuku koutou, koutou ko tō whānau i Ōtautahi ki te tihi o Maru, he nui rawa hoki nō te utu mō te noho tonu ki Ōtautahi. Whakawhānuihia mai tērā. Ā, ko te take tuatahi e hoa, ā, kia noho tata ki, ā, te whānau o tōku hoa wahine, koirā te take matua, engari, ā, he mea kukume e te aukume o te tāra, ā, kia noho atu ki kona i runga i te whakaaro, he nui te utu ki te hoko whare ki konei, ā, neke atu i te 400 tāra te utu ki te hoko whare i konei, ā, kāore ērā pūtea i a au, Ā, hoi anō, i riro i a au tētahi mōkete, ā, kua hūnuku ki Timaru, i te mea, ā, he iti ake te utu i konā, ā, me te mea e kore e aro, well, me kī pēnei, ko, ko ngā āhuatanga o te utu kai, ā, he ōrite ana, engari, he pai kē atu te wāhi, ā, i te whawhai o ngā tāngata kia uru ki ngā whare i konei i Ōtautahi. Ka rawe Kōmene, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnā pitopito whakaaro. Kia ora rā. Tēnā rā koe.